Lama him botok khlaijagwi tong norok. Puilano chini media no belai no hambai. Chwng tini oro bikshob mikhil khaimani hingka hingke chini bwskang lai thanai 26 o chini MLA Biswaketu Debbarma tei Bidut Debbarma MDC borokno akromon khaimani twikhai Khowai town no. Oboni twi chwng tini oro bikshob mikhil ma khaikha, tamo bagwi hingka hingke belai no selengma sinja, chwng omo haino selengo tei chini omo hai bwskango teibo wngwi mano. Oboni bagwi chwng tini belai no kwrak khai jotto luku ongkhorwi tini simna Hejamara ni chini, chini Khowai chomini chini Hejamara hospital o chwng tini bikshob mikhil khaikha. Oboni twi chini jotto takhukrok sijakha tei bwchakha tei omo hai jodi no bwskango wngwi tongkhai chwng teibo kwrak khainai. Chwng tinini je cholimani obono chwng tini bikshob mikhil bolte chini omo kwrak majra ma rinai je attack khainai BJP ni je omo hai khe chini MLA tei MDC no khaimani twi chwng belai no selengkha tei chwng omono omo twi wngma rokno chwng kwrak majra ridi hinwi chwng tini oro ongkhorlaikha. Tini je o him botok khlaimani tei norok nokni YTF ni wngwi tamo kok kwcharmung tongnai hasteni lukurokno? Chini YTF no chwng omono kwchana muchungo ang. Chwng jotto thansa khe tei kha kwrak khe kha baksa khe chwng thansa khe ma himnai. Tei bwskango chwng jodi no YTF chwng norom hingka hingke chwngno teibo omo hai swklwkna nainai. Oboni bagwi chini YTF jotto luku tongnai rok norok jotono kha baksa khe chobao ongkhordi tei jotono kaham kwrwngno tongdi, omono chwng naio. 2022 lai thanai 26 tarik chini Surmani uponirbachonni gonona paiwi chwng jokhon Agartala kiphilwi phai tongo, Surmani simi yang Kamalpur Khowai twi khlaiwi thik Khowai town gana o ekdom kwcharo no hinwi mano BJP ni harmat gunda bahini rok chini man gwnang, chini maya gwnang, chini MLA Biswaketu Debbarma, tai chini man gwnang MDC Bidyut Debbarma ni saka o choprop kha. O choprop mano chwng tini belai kheno kha dukho nangwi omo hai khlaiwi borok je chini uporo je akromon khaimani obo belai kheno selengmani kok. Ebong BJP je jagao chwng nukha borokno, borok sara ta chaita Bidhan Sabha kendro o kunu kunu jagao chwng nukha tamo je sapa budrui kunu kunu jaga rang bai kunu kunu jaga rigging khlaiwi ebong lekha phurubo borok rigging khlaiwi borok chaita seat ni bisingo tinta seat mankha. Kintu manwi mano nwng, kintu aboni bagwi chini Tipra Mothani MLA, MDC no pura akromon khainani kokya. Chini jara Tiprasa, Tiprasa jara pressman, chini Sushila Debbarma Kamalpur Madhusorani salemani bini nogo thangwi akromon khaikha. Sadharon borok bo aro hoite mane rokha maliya, bwrwi rokni saka bo akromon, chwrai rokni saka bo akromon, tarpor sangbadik rok bo akromon, MLA jonoprotinidhi rok bo akromon, omo koidin cholinai? Eirokom prosason chwng nugwi tongo bar bar no Tripura rajyo o Biplab Deb ni 52 mas ni amalo bo, Biplab Deb ni pore tak phaikha Manik Saha, bini amalo bo tini sontras oi tongo. Sara Agartala sontras, sara nini Kamalpuro sontras, Dharmanagaro sontras, eke obo tamo wngmani kok, omo to wngwi manya. Boni bagwi chwng justice naio, jala culprit, jala culprit, jara dusi, bono romwi sasti nangthung. Chwng Khowai ni hoite to kwnwi romjak hinwi khwnakha police ni bisingtwi sakha. Abo tabuk jora kunu bumung bo saya, tabuk jora kunu photo bo riya, chwng bahai khe biswas chanai? আমরা কি করে বিশ্বাস করব যে খোয়াইতে দুইজন 21 পারসনকে গ্রেপ্তার করেছেন এবং থানাওয়ালা যেভাবে যে এফআইআর এর মাধ্যমে suo motu FIR করে যে গ্রেপ্তার করেছেন, এটা হচ্ছে বেইলেবল, মানে বেল পাওয়ার, জামিনযোগ্য, জামিনযোগ্য। কিন্তু মাননীয় জজ এটাকে দেখে ত্রিপুরা রাজ্যের সার্বিক পরিস্থিতি বর্তমানে এই ঘটনাকে কেন্দ্র করে পাহাড় অঞ্চলে।